Aku mau review ini namanya Mie Ramen tam-tam, Mie Ramen babi tam-tam. Kuahnya agak kental. Pakai oca supaya tidak terlalu enak. Nih. Sini juga. Iya. Jodoh sama pizza. Ini apa tadi, Pak? Apa, Dedek? Sini. Ramen babi spesial. Ini apa, Pak? Ramen babi spesial. Ini yang ini ramen babi spesial. Kopi bikin doa. Ini apa, Pak? Silver. Kopi bikin doa. Silver. Doa, Kopi. Mari kita coba. Kopi, doa. Bikin doa. Berdoa dulu. Keman. Amin. Amin. Habis.